Siapa nih dari kalian kalau tidurnya masih suka ngorok? Atau pasangan kalian tidurnya masih suka ngorok? Benar-benar sangat mengganggu banget ya ketika kita sedang istirahat. Dengan menggunakan alat sekecil ini, ngorok kalian bisa hilang seketika. Dan cara menggunakan alat ini sangat mudah banget. Nah, seperti ini cara menggunakannya ya. Di ujungnya seperti ini sudah ada magnet ya. Kita tinggal masukkan seperti ini. Nah, sudah dipastikan ngorok kalian saat tidur hilang seketika. Dan harganya pun juga cukup murah banget. Nggak sampai 20 ribuan. Coba deh kalian cek di keranjang pojok kiri bawah, kalian dapat harga berapa. Jadi ketika kalian tidurnya ngorok atau pasangan kalian ngorok tidurnya, kalian tinggal pakai alat ini aja. Alat anti ngorok ini persediaan stoknya sangat terbatas banget. Kalian jangan sampai kehabisan. Untuk produknya sudah aku sematkan ya di keranjang pojok kiri bawah. Buruan cekot, jangan sampai kalian kehabisan.